Һаумыһығыҙ эфирда интервью студияла Гүзәл Мөхәммәтйәнова. Бүген пилотһыҙ системалар гаскәрҙәренә хеҙмәткә контракт төҙөргә теләүселәр артыуы күҙәтелә. Россия оборона министрлығы махсус уҡыуҙар тәҡдим итә, хәрби һөнәрен һайлаусылар өсөн түләүҙәр һәм льготалар да ҡаралған. Яҡташыбыҙ бай ҡушаматлы яугир 2024 йылдың августында үҙ теләге менән алғыһыҙлыҡҡа юлланып, мото уҡсылар полкына эләгә. Бөгөн ул беҙҙең студияла ҡунаҡта. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Хәрби юлығыҙ нисек башланды? Пилотһыҙ системалар гаскәрҙәрендә хеҙмәт итеүҙең төп өҫтөнлөктәре менән яҡынданыраҡ таныштырып үтһәгеҙ ине. Әлбиттә, мин 24 йылда үҙ теләгем менән илебеҙҙең һағын һаҡларға баҫтым. Уға тиклем мин әрме сафтарында булмағайным. Шуға ла иң теге түбәнге стрелок дәрәжәһенән башланым. Пилотһыҙ осоусылар аппарат взводына ҡапыл ғына эләгеп булманы. 4 ай хеҙмәт иткәндән һуң ғына күстем. Был хәҙер бит 24 йылда пилотһыҙ системалар ғәскәре булмай торғайны. Мына 25 йылдың аҙағында ғына ул беҙҙең яңынан барлыҡҡа килгән ғәскәр төрө. Шуға әлбиттә ул яңы булған нәмә, нимә тип әйтергә, яңы теге возможностьтар тип әйтәйемме, яңы мөмкинселектәре, яңы техника, яңы оборудование. Шуға ла был ғәскәр төрө минеңсә йәштәргә, йәш егеттәргә ҡыҙығыраҡ һәм йәштәргә ҡыҙыҡ һәм фәһемле тип әйтер инем. Һәм был ғәскәр төрөнөң мин белеүемсә йәш буйынса сикләүҙәре бар 35 йәшкә тиклем. Был именно пилоттар өсөн. Нимәнән алып әйтәм, онда нишләп 35-кә тиклем иткәндәр сикләү ҡуйғандарҙыр. Сөнки 35 йәшкә тиклем йәштәрҙең ваҡ моторикаһы ныҡ развитай. Мына уже олоғая килә, моторика хөртөрәк. Һәм моториканан башҡа унда вестибулярный аппарат яҡшы эшләргә тейеш. Экрандан, онда битендә үҙең ҡарамайың, теге очки аша, экран аша ҡарағанда, кешенең теге башы әйләнмәһен өсөн, күңеле болғанмаҫҡа тейеш. Шул критерийҙарҙың береһе бар. Техник белем мотлаҡмы? Юҡ, техник белем әлбиттә булһа яҡшыраҡ. Әле мына минең хеҙмәт иткән егеттәрҙең яртыһы тип әйтәйем микән, техник белеме юҡ. Больше улар гуманитарий. Әммә ләкин уларҙың теләктәре ныҡ ҙур. Күҙҙәре янып тора, үҙҙәре кәрәкле информацияны эҙләп таба, нимәлер уйлап сығарған егеттәр ҙә бар. Үҙҙәрен совсем икенсе йүнәлештә асып, үҙҙәре элек таныш булмаған, үҙҙәре белмәгән йүнәлеште үҙләштереп, ҙур ҡыҙыҡһыныу менән. Ҙур ҡыҙыҡһыныу менән эштәрен тип әйтәм инде, эшен дауам итәләр. Һәм был уларҙың һөҙөмтәләре техник белеме булған егеттәрҙән дә яҡшыраҡ. Пилотһыҙ осоу аппараттары менән идара итеү ни тиклем ҡатмарлы? Тәү сиратта ниндәй талаптар ҡуйыла? Әлбиттә, иң беренсе уҡып алыр кәрәк, элементарный, минимальный базаһын белер кәрәк. Һәр бер системаның үҙенсәлеге бар. Һәр бер система үҙенең йүнәлеше бар. Ҡайһы берҙәре битендә мына осоусы аппараттар, ерҙән йөрөүсе, һыуҙан, һәр береһенең үҙенең үҙенсәлеге бар. Шуға бында был ғәскәргә килгәндә инде беренсенән әйтәм, күп уҡырға кәрәк була, белем алырға, яңы, күп нәмә яңы. Мына беҙҙә ваҡыты менән тип әйтәйем микән, гел тип әйтә алмайым, көндә тип, гел, все равно шул даими рәүештә үҙебеҙҙең базаны, белем базаһын яңыртып, киңәйтеп торабыҙ.
Һайлауҙы уңышлы үткән кандидаттар улар махсуслаштырылған уҡыу үҙәктәренә ебәрелә, шулай бит? Тәртибе шулай. Оларды һайлап алғандан һуң күпмелер ваҡытҡа уҡыу үҙәктәренә ебәрергә тейештәр. Ул үҙәктә уларға пилотһыҙ осоусы аппараттарҙа башҡа шул пилотһыҙ системаларҙы ҡорорға, йыйырға, программировать итергә өйрәтәләр бит инде. Унан башҡа тактический медицина, стрелковая подготовка, шундай нәмәләрҙә буласаҡ дип уйлайым. Бөгөн оборона министрлығы ҡораллы көстәрҙең тап пилотһыҙ системалар ғәскәрҙәренең яңы подразделенияларына контракт нигеҙендә һайлап алыуҙы көсәйтте. Контракттың төп шарттары ниндәй? Контракттың төп шарттары, контракт 1 йылдан кәм түгел, һәм теләк буйынса оҙайтырға була. Икенсенән, кемдәр был пилотһыҙ системалар ғәскәренә бара, олар шунда ғына эләгә. Башҡа төр ғәскәргә ебәрмәйбеҙ тиҙәр. Өсөнсөнән, именно был пилотһыҙ системалар ғәскәрендә һалдат ул ышыҡта ултырып эшләй һәм алыҫ расстояние тип әйтәм. Мин әйткәнем ул нисек әйтергә. Төрлө ерҙә төрлөсә. Ҡайҙалыр 5 километр, ҡайҙалыр 50 километр. Үҙенең идара иткән пилотһыҙ системаһына ҡарап, фронт линия боевого соприкосновениянан төрлө арауыҡта торасаҡтар. Бына контрактты 1 йылға төҙөргә мөмкин тип әйттегеҙ. Һеҙҙеңсә, был ни тиклем дөрөҫ? 1 йыл эсендә яҡшы белгес булырға мөмкинме? Контракттың 1 йыл булғанына мин ыңғай ҡарайым. Сөнки 1 йыл эсендә һалдат үҙе лә аңлаясаҡ, командирҙар күрәсәк. Был һалдат, нисек әйтәйем, был ғәскәр төрөнә барамы, юҡмы? Һалдат үҙе лә аңлаясаҡ. Ул һөнәр уныҡымы, юҡмы? Атҡарып сығара аласаҡмы, юҡмы? Атҡарып сығара аласаҡмы, уға оҡшаясаҡмы? Нюанстары күп инде. Бында һәр береһенең уже индивидуально буласаҡ дип уйлайым. Ниндәй һөнәр эйәләренә өҫтөнлөк бирелә? Әлеге мәлдә йәштәрҙең геймерҙар, программисттар, айтишниктарға күберәк өҫтөнлөк биреләсәк. Хәрби маҡсаттарҙы үтәп, һөҙөмтәле эшләгән өсөн өҫтәмә түләүҙәр ҡаралғанмы? Әлбиттә, стимулирование ул быға тиклем дә булды, хәҙер дә бар. Һәр бер расчет дип әйтәм, шунда пилотһыҙ системаларҙы идара иткән расчет дип атала. Һәр бер расчетҡа үҙенә ҡарап, нитеп, результатына ҡарап, ниндәйҙер рейтинг буласаҡ. Һәм был рейтинг буйынса, әлбиттә, материальный, финансовый поощрениелар бар. Яңы төр ғәскәрҙәр сафында хеҙмәт итергә теләүселәргә һеҙҙән нинди кәңәштәр, теләктәр булыр? Ҡурҡмаҫҡа, батыр булырға, уҡырға, белем алырға әҙерлек кәрәк, нисек әйтергә. Онда яңы төр ғәскәр түрі булғас, күп нәмәне үҙаллы өйрәнергә, үҙаллы эшләргә тура киләсәк. Шунан да теләктәрем, әйтеренем, тағын да русса поговорка килеп сыға инде. Тяжело в учении, легко в бою дигән һымағараҡ. Гомумән әйтеренем, бер нәмәнән дә ҡурҡмаҫҡа. Беҙҙең илебеҙ берәү, ниндәй булһа ла, ул беҙҙең Рәсәйебеҙ, беҙ уны яҡларға тейешбеҙ. Башҡа бер кем дә килеп, сит яҡтан уны яҡлап ятмаясаҡ. Яуаптарығыҙ өсөн рәхмәт, һеҙгә уңышлы хеҙмәт һәм еңеү теләйбеҙ. Зур рәхмәт. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, студиябыҙ ҡунағы пилотһыҙ осоусы аппараттар менән идара итеүсе бай ҡушаматлы яугир булды. Һау булығыҙ.